je t'adore avec tes cités ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort, avec tes cités ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré ton triste sort. Je me rappelle cette nuit d'orage, entouré de mon père et de ma mère. Je me rappelle cette nuit d'orage, entouré de mon père et de ma mère. Pour ce dernier voyage, j'ai préparé mes affaires. Pour moi, ce paysage est le préféré de la terre. Pour ce dernier voyage, j'ai préparé mes affaires. Pour moi, ce paysage est le préféré de la terre. Seul je me parle à moi-même, j'ai failli à mon devoir. Seul je me parle à moi-même, j'ai failli à mon devoir. J'ai mené une vie de bohème, j'ai vécu dans le cauchemar. Mais quand je chante ce poème, je retrouve tout mon espoir. J'ai mené une vie de bohème, j'ai vécu dans le cauchemar. Mais quand je chante ce poème, je retrouve tout mon espoir. Algérie, mon beau pays, je t'aimerai jusqu'à la mort. Loin de toi, moi je vis. Rien n'empêche que je t'adore avec tes cités ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort, avec tes cités ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort. Formidable. Ah, on y va. Viva l'Algérie! One, two, three! One, two, three! One, two, three! Vive Imaziɣen! D'après ce qu'on nous annonce, ça va dans un bon sens. Faut pas prévoir à l'avance, avant d'avoir la réponse. Avant d'avoir la réponse au sujet de la résidence. C'est vraiment bien dommage, le racisme et le chômage. Heureusement qu'il y a des sages, c'est le prestige de la France. C'est le prestige de la France, c'est la raison d'espérance. Aïe. dois vous dire adieu. Sachez bien que mes aïeux ont combattu pour la France. Ont combattu pour la France. Avant la résidence, 14-18 ans. 39-45. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, si je dois vous dire adieu, sachez bien que mes aïeux ont combattu pour la France. Ont combattu pour la France, même avant la résidence. Merci. Un hommage à Dda Sliman, fell-as yeɛfu yerḥem, Ɛziz Saɛa. Aql-aɣ nettcali iferfan, kul wa anda ihemma. Ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Win yufan gma-s yaw- Ad as-ikemmel. Yečča ula d aɛwin-is. Yečča ula d aɛwin-is. A ddunit truḥ tekfa, temmenǧer teḥfa. Tewweḍ ɣer laxer n zzman, tewweḍ ɣer laxer n zzman. A lqum ibeddlen ṣṣifa, yeṭṭfen di lḥerfa. Wehmen akk widak yeɣran, wehmen akk widak yeɣran. Ya Ṛebbi, mel-iyi-d leɛqel, ad yekfu lbaṭel. Win ɛacen d zzin yesɛa, win ɛacen d zzin yesɛa. Ya Ṛebbi, mel-iyi-d leɛqel, ad yekfu lbaṭel. Win ɛacen d zzin yesɛa, win ɛacen d zzin yesɛa. Mesdames et messieurs, très bas. Yergaz ma txuṣṣ-it tidet, yiwen ad as-d-ixdem limin. Yeɛreq ay yečča tirect, d lmal iwumi tettawi. Ifassen-nneɣ xus-it wedrar. Yafrux kan ad as-inin, yekker tetteddu nruḥ. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iɣab ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iɣab ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ameslay iṣuffen tamara, kan di ddunit ur tɛebsem ara. Tella ameslay iṣuffen tamara, kan di ddunit ur tɛebsem ara. Asma ɣer taweḍ tizi n lɣerba mi iḍes, rnan yesteqsi ad tessel ɣur-s. Asma ɣer taweḍ tizi n lɣerba mi iḍes, rnan yesteqsi ad tessel ɣur-s. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iɣab ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iɣab ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Tɣerrbem tcerqem di lberr di lebḥer, tɣerrbem tcerqem di lberr di lebḥer. Tezham tɛettbem di rrbeḥ yakk d ccer, tezham tɛettbem di rrbeḥ yakk d ccer. Win iwqeḍen wafriwen zzher-is yexṣer, ẓer-as anara yefren adrar ad yeṣṣer. Win iwqeḍen wafriwen zzher-is yexṣer, ẓer-as anara yefren adrar ad yeṣṣer. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani nebɣa ad nruḥ. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani nebɣa ad nruḥ. Yeggul igenni, ẓer-ken tɛeddam, wissen ma tili umkan i teǧǧam. Yeggul igenni, ẓer-ken tɛeddam, wissen ma tili umkan i teǧǧam. Asmi ara taweḍ tizi terwam neɣ teɛyam, ḥebsen ad yesteqsi ad tezzim s axxam. Asmi ara taweḍ tizi terwam neɣ teɛyam, ḥebsen ad yesteqsi ad tezzim s axxam. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani nebɣa ad nruḥ. Ɣer tmurt ara necfu asmi ara iḍaq ṛṛuḥ. Ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani nebɣa ad nruḥ. Ccfaya n temẓi. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Ad s-nini l'organisateur de l'événement, ayini événement kabyle de Montréal, f uqerruy-is Saɛid Leḥsen, tanemmirt. Ad s-nini tanemmirt i gma-tneɣ Rabeḥ Ɛasma i d-irzan ar ɣur-neɣ. Ad s-nini tanemmirt i yal yiwen i d-irzan ass-agi ar tmeɣra-yini s ccbaḥ. Ad s-nini i tilawin tiqbayliyin, tameɣra taseɛdit i yizerfan n tmeṭṭut, anda ma llant. Ncallah, akken i s-qqaren s teqbaylit, temlal tasa d wi turew. Akken twalam, c'était d tameɣra yelhan, yeɛni, i iɛeddan deg deg teswiɛin yelhan. Ncallah tiswiɛin ara nesɛedday akka, imi ad nettemlil deg tsaɛet ar tayeḍ. Wen-d-nini kunwi daɣen, mi iqeddcen deg lecɣal-ayni n tiliẓri, tanemmirt-nwen. Ar tufat, ncallah. Ad iniɣ tanemmirt d'abord, ass-agi ad iniɣ tameɣra lficṭa icebḥen i teqbayliyin. Tanemmirt i widak, i tidak akk i d-yusan cebbḥet-aɣ tameɣra. I Rabeḥ Ɛeṣma, itri-nneɣ i d-yusan ixdem-aɣ tameɣra am tagi, twalam s wallen-nwen. Tanemmirt i les sponsors-nneɣ, i les musiciens-nneɣ. Tanemmirt-nwen i kunwi irkelli, les médias-nneɣ Leqbayel dagi, ama d les chaînes YouTube, ama d les chaînes radio. Franchement, tanemmirt-nwen, taddart-nneɣ, Bell Media, Tamazɣa, tanemmirt-nwen irkelli. Lxir-nwen d ameqqran. Ad wen-nefk ttiɛad le 18 avril akked Uleḥlu, le 6 juin akked Zeddak Mulud. Donc, tanemmirt-nwen encore tameqqrant, tcebbḥem-aɣ tameɣra, ad wen-icebbeḥ Rebbi udmawen-nwen, tanemmirt. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ, wid d-yusan, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. J'espère que yeɛǧeb-awen lḥal, xedmeɣ-d lmeǧhud-iw. Ur tikkelt nniḍen daɣen, ncallah, ad nexdem, ad nawi, ad nruḥ s wejdid, ncallah daɣen tewwim lferḥ deg wulawen-nwen, u tanemmirt-nwen. Amek i d-tufiḍ wigi kan i d-yusan ar ɣur-k dagi di Montréal? Gerrzen. Gerrzen, Allah ibarek. C'est pour ça ur ḥbiseɣ ara, ta deffir ta. Ad d-aḥunnu fell-ak. Taddart.tv, tanemmirt. Salut. Saḥit. Iha, iha, talemmast igenni. Ay aggur yetba yetri. Taxuxt di leǧnan. Tenneclax am lmizan. Kken ad am-qqareɣ. Ceṭṭeḥ nekk ad kkateɣ. Ay ayen lili. Am leɛyun gezment s lmus. Ya lḥemra n tegdert, ccahd n teḥdert. Lqedd ṣṣifa amzur n tegmert. Mi d-bedreɣ Faḍma, cekreɣ tameẓyant, tuɣal-iyi tezmert. Mi d-bedreɣ Faḍma, cekreɣ tameẓyant, tuɣal-iyi tezmert. I lqul-iw mecbuḥ, mi tebdiɣ meryuḥ. Nerfed asefru s lɛedn lfuruḥ. A tiqbayliyin, sser yeqṭren si tlawin lejruḥ. A tiqbayliyin, sser yeqṭren si tlawin lejruḥ. Iha, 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 yak d-imenni. Ceṭṭeḥ nekk ad ttɣenniɣ. Akken ad am-qqareɣ. Ceṭṭeḥ nekk ad kkateɣ. Iha, yelli, yelli. Si tnegma akken d igenni. Taqecwalt n tmellalin. Tiɣratin tilawin. Ccadnat n ḥdid win teẓḍa tizwit. Ya ṛṛeḥba n tɣallit, azrar n tsekrin, yesser n ddunit. Ṛṛeḥba n tɣallit, azrar n tsekrin, yesser n ddunit. Lqul-iw mefrus, ḍemɛeɣ kifac. Leḥrir ubrin azegzaw n leryac. Cekreɣ sut udrar, armud n tesrar, ma llant da neɣ ulac. Cekreɣ sut udrar, armud n tesrar, ma llant da neɣ ulac. Iha, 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 ya ḥus dewwar. Teqdem tezdi ṣṣber. Kenna la meqqareḍ. Ceṭṭeḥ nekk ad kkateɣ. A tameqqunt n nneɛna. Ccḍeḥ-im a s-iwenna. Ih, ya lqedd usaru. Ccḍeḥ-im ur d-ittnulfu. Siwa teddiḍ di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d sani zedxel. Ass amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s ssrut. Ass amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s ssrut. Yebɣa ad yecnu ɣef tin yeẓra, ay feqs lwerd di tefsut. Yebɣa ad yecnu ɣef tin yeẓra, ifeqs lwerd di tefsut. Yugad yettsuɣ-as tɛedda d lemḥibba-s tamezwarut. Yugad yettsuɣ-as tɛedda d lemḥibba-s tamezwarut. D acu yeẓriɣ, d acu i cfiɣ, siwa teddiḍ di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d sani yezdeɣ wul-iw. Deg wass wis sin ḥefḍeɣ neḥzen, ḥefḍeɣ d acu i yeswa ṭṭlam. Deg wass wis sin ḥefḍeɣ neḥzen, ḥefḍeɣ d acu i yeswa ṭṭlam. Ussan d sin amzun ḥebsen, ya wid ijerrben teẓram. Ussan d sin amzun ḥebsen, ya wid ijerrben teẓram. I t-id-wwin yeskud medden, yemmut waɛzizen ɣef uxxam. Mi t-id-wwin yeskud medden, yemmut waɛzizen ɣef uxxam. D acu i ẓriɣ, d acu i cfiɣ, siwa teddiḍ di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d sani yezdeɣ wul-iw. Wis tlata cfiɣ fell-as, qqareɣ-as lami lebɣi-w. Wis tlata cfiɣ fell-as, qqareɣ-as lami lebɣi-w. D tameɣra, nnan d lsas, serbeḥen-iyi-d zzwaǧ-iw. D tameɣra, nnan d lsas, serbeḥen-iyi-d zzwaǧ-iw. Leḥbab merra usma faqen-as, mi d-ɛezzan di temẓi-w. Leḥbab merra usma faqen-as, mi d-ɛezzan di. D acu i ẓriɣ, d acu i cfiɣ, siwa teddiḍ di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d sani yezdeɣ wul-iw. D acu i ẓriɣ, d acu i cfiɣ, siwa teddiḍ di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d sani yezdeɣ wul-iw. D sani yezdeɣ wul-iw. D sani yezdeɣ wul-iw. D sani yezdeɣ wul-iw. Mais adfel-agi ad tcennuɣ f udfel n tmurt-nneɣ, xaṭer adfel n dagi mačči d adfel. Tisselbi, teẓriḍ. Rebbi, ṣṣbeḥ-agi ruḥ ad teffɣeḍ seg uxxam. Ulac. Ula d ṭṭaq ulac. Possible. Qqaren-d les vagues nniḍen. De toute façon, kan rewleɣ. Taɣect-agi daɣen ɣef yennayer, yettekki wedfel, mi adfel agi c'est pas teẓriḍ, yeckunṭeḍ, yeckunṭeḍ. Alors tagi ɣef yennayer, ɣas iɛedda, mais aseggas ameggaz akk, yennayer ameggaz à tout le monde. C'est beau, c'est magnifique. Éclate-toi, éclate-toi, allez ! Non, c'est pas fort. À vous, à vous. Bravo, bravo. Merci. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Merci beaucoup. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Fella, mesdames et messieurs. Azul fell-am, Fella. D tacennayt d tamaynut ar dagini, ar Kanada. Aql-aɣ di Montréal, di tmeɣra n Kamal Ɛebdat. Ḥuddu ḥennu fell-am, tesɛiḍ yiwet taɣect ay ack-itt. Ma tzemreḍ akka ad d-tiniḍ awal, amek tebniḍ ccna, ma telliḍ tettɣenniḍ di tmurt? Oui, lliɣ cennuɣ segmi lliɣ di Dzayer. J'ai commencé officiellement en tant que chanteuse à 14 ans. Et c'était ça. Donc, mais lmusiqa en général, j'ai commencé à 8 ans en prenant des cours de piano. C'est ça. Tecniḍ-d yiwet tezlit n Sliman Ɛazem, tazwara daɣen n Yidir, tḥemmleḍ-tt, udem icennayen mi tesleḍ aṭas? Bon, nehḍer f icennayen algériens, disons. F icennayen algériens, tesɛiḍ bien sûr l'icône de la chanson berbère, il y a les icônes de la chanson berbère, donc tesɛiḍ Yidir, tesɛiḍ Ayt Mengellat. Baba yella iḥemmel aṭas Ayt Mengellat, donc j'ai grandi en écoutant Ayt Mengellat. Merci beaucoup. J'ai grandi en écoutant Ayt Mengellat. Après, tesɛiḍ Slimane Azem, iḥemmel aṭas, aṭas. D'ailleurs, ça me tenait vraiment, vraiment à cœur de refaire une de ses chansons, disons, parce que c'est juste, il a vraiment enrichi la musique kabyle. Et puis c'est ça. Donc, pourquoi, disons, je touche un peu partout, je touche de tous les styles, disons. Et aussi, tant que j'ai la chance de faire la musique algérienne, de faire connaître ma musique algérienne, je le ferai avec un énorme plaisir. Et c'est vraiment, vraiment l'une des principales raisons pourquoi je suis une chanteuse, disons, pour faire écouter et connaître notre musique traditionnelle à nous. Et voilà, et c'est ça. Merci beaucoup. Yecreq yiṭij yuli wass, teḍwa tafat ɣef medden irkulli, mkul wa amek yufa lbenna-s, wa n sskeṛ wa n biriɛew. Yecreq. Yecreq yiṭij yuli wass, teḍwa tafat ɣef medden irkulli, mkul wa amek yufa lbenna-s, wa n sskeṛ wa n biriɛew. Ay ijerdan deg unir, ay lhu xella ad yas. Ay ijerdan deg unir, ay lhu xella ad yas. Lmumen ṣber ur ttḥir, din i wi qeṭɛen layas. Ay aɣrib ṣber ur ttḥir, din i wi qeṭɛen layas. A Ṛebbi d aɛziz n lxir, baɛṭel ma d-yali wass inɣayi. Yecreq yiṭij yuli wass, Teḍwa tafat ɣef medden irkulli, icreq yiṭij yuli wass. Teḍwa tafat ɣef medden irkulli, am kul wamek yufa lbenna-s, wa am sskeṛ, wa am ilili. Maɛlic, ayen yellan. yecba rrus. Ttejra lwerd ɣlayen, iryalen iclan tili. Taqcict-nni imeḥnen seddaw-as i tettɣimi. Seg wasmi tt-ẓrant wallen fell-as ɛawas yenɣayen. Allez, les jeunes, allez, allez, je veux voir tout le monde, allez. Yallah, allez, tout le monde. Je veux voir tout le monde en piste. Je vous attends. On a tout le temps. Si vous êtes rapide, on va gagner deux, trois chansons de plus. Allez, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. L'artiste Abdel Selim. شحال في عمرك؟ Tu sais, l'âge de cette chanson, elle a le même âge que toi. Cette chanson, elle a le même âge que toi. Elle a presque 22 ans. Et tu as 22 ans, tu l'as apprise par cœur. Ça fait plaisir. يا شحال النوضة، نعتب الغرا، نبي الدبلوم. اطلع يا كريسماس، اشطح الغنى، ننزل الهموم. النوضة الخدمة، على وشبيه كاع، تقارنا ترجمة. النوضة الخدمة، على وشبيه كاع، تقارنا ترجمة. عيونا مار في المرار لاشم. عيونا مار. نار بشار بخسر. نار بشار بخسر. عيونا سممع. عيونا مار في المرار لاشم. استعداد. نار بشار بخسر. ورنو في الهنا. نار بشار بخسر. اكنا في صباحا. للخمر مع أمينة. jeunes, plus haut. Hey, hey, hey. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Le fort. Allez. Ur yelli deg Waɛrab ad nxemmel ifassen, ad tzuǧǧeg tmurt. Ur yelli deg Waɛrab ad nxemmel ifassen, ad tzuǧǧeg. Ay unamar. La jeunesse teɛya. Ay unamar. La, la, la. Nerwa ccer d axeṣṣar. Ur tufi lehna. Nerwa ccer d axeṣṣar. Ay unamar di lemrar. Namar, ay unamar. Nerwa ccer d axeṣṣar. Rnu fi lehna. Nerwa ccer d axeṣṣar. Merci. Oh, bravo l'orchestre. Bravo les musiciens. Vous êtes formidables, surtout vous êtes en forme ce soir. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen merra. Azul tiɣratin. Amulli ameggaz i Meɛtub Lwennas, tiɣratin. Nani yeqqers-d wedrar, keččin ur teḥḍireḍ ara. Bnadem d bnadem yeqerda. Nani yeqqers-d wedrar, keččin ur teḥḍireḍ ara. Bnadem d bnadem yeqerda. Mi mezweg lmir-as-ta. Di ǧuǧeg tmurt m lefnar, di tizi terẓ rreɛda. Yemket yeṭṭeḍ xwaɛba, ẓan azagel n tlufa. Anɛam. Di idurar i d lɛemr. Akka! Alo! Azul a Taseɛdit. Ɛeslama-nwen merra tiɣratin. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi d ras lmal. Neɣ mennaɣ wi ḥeḍren xerṣum ad ẓẓgeɣ awal. Lemḥayen i d-yuɣen uɣent-iyi d ras lmal. Imi Leqbayel dduklen, ger leɛyub ad ten-ssefḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Tamaziɣt d lsas-nsen, d aẓar di lweqt ad ferzen. Ntuma, a leɛmer-i. Di idurar i d leɛmer-i, wa leɛmer-i, wa leɛmer-i. Di idurar i d leɛmer-i. Xas yeččeḥ wul-iw meɛḍur, gar-awen ur ḥḍireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur, ass-a ur yezmir ara. Xas yeččeḥ wul-iw meɛḍur, gar-awen ur ḥḍireɣ ara. Aṭas i iɛebba yeččur, ass-a ur yezmir ara. Yebɣa ad as-d-slen leɛḍur, win mi ara yeččen ahicu, ma akka tezdag nneɛma, syin d awḥid meḥqur. Akka leɛmer-i, wa leɛmer-i, di idurar i d leɛmer-iw, a leɛmer-i, wa leɛmer-iw. Ad Leqbayel, Tamazɣa i d leɛmer-iw. Azul, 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 d aḥmayan, d ameqqran s tussda n ɛeslama-nwen merra. Yennayer amerbuḥ n ɛeslama-nwen. Oh là là! My God, my God, my God. Yessen, yessen, ah, yeah. Yeah. De Montréal! Innu, innu, fkan-t awal, akken i tt-nettmenni. Vive Imaziɣ, oh là là! Fkan-t awal, akken i tt-nettmenni. Allez, tout le monde, tout le monde, allez! Oh! ɣur-s yettwassen, d lḥeb yezzuzen-it ccna. Nuẓ-d ɣur-m ad nessennu, taxsayt-iw teḍra i lhuma. Iɣi ad yeddu yebru, senfeḍ-it baba-inu. Senfeḍ-it baba-inu. À vous, à vous. Tout le monde, tout le monde, allez. Yessen. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, allez. Yessen. Yessen. Yak la ccrab uqay. Yendu, yendu. Kedda waract. Yakken i tt-nettmenni, ay wallah. Yendu, yendu, fket-d waract. Yakken i tt-nettmenni, yalla, tout le monde. Yendu, yendu, ay iɣi, fket-d waract n wul-i. Yakken i tt-nettmenni, yalla. Yendu, yendu, ay iɣi, fket-d waract n wul-i. Yakken i tt-nettmenni. Ihi, ad as-nini i gma-tneɣ Maɛṭub, xas temmuteḍ, awal-ik mazal-it ad yebbeɛzeq, mazal-it ar ɣur-neɣ yedder, u ad yettidir daymen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen merra, Massi yid-wen, taddart.tv. Ass-agi i yellan gar-aneɣ tmeɣra-agi i nexdem akka. D acu ad k-d-iniɣ, d tameɣra lɛali, d tameɣra irebḥen, icebḥen, s twaculin merra i d-yusan. Nniɣ-asen ad nsefsi adfel, ad nseḥmu ulawen, nessefsi-t, meɛna mazal-it yekkat. Tagi d tamurt ideflawen. Amek i ttwalim akka, aql-in d nekkini, d lmuzisyan-inu i d-yusan yid-i si Lezzayer. Dɣa ula d nettan, Ɛezdin, yerna-yas, voilà, atan iqqar-awen-d azul fell-awen, azul fell-ak. Yerna-yas-d aɛeqqa n lemleḥ i tmeɣra-yaki. Alors, bɣiɣ ad s-iniɣ akka i Ɛezdin, merci Ɛezdin, merci d'être là, merci pour cette ambiance, merci pour ton sérieux, merci pour ton professionnalisme, Ɛezdin. Donc, ad sen-iniɣ i twaculin, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-yerzan, meqqer, meẓẓi, mecṭuḥ, d amɣar, d tamɣart, nesɛedda lewqat yelhan mliḥ mliḥ. Amek i d-qqareɣ yal tikkelt, xas akken des fois ttruḥuɣ akin d wakka, deg la musique, je suis pas un peu trop, des fois, à la musique, ssehbaleɣ les musiciens, mais tout simplement parce que je chante avec mon cœur. S wul-iw i ken-d-ɣennaɣ, s tayri i ken-d-ɣennaɣ, surtout s leqder. Massi dima yid-wen, Taddart TV, tanemmirt-im, tanemmirt i leqdic-agi, f i txedmeḍ, f teqbaylit, f tmazɣa, le combat continue, dima yid-wen. Tanemmirt. Massi, terriḍ-as tajmilt tameqqrant i unaẓur-nneɣ ameqqran, umaziɣ-nneɣ ameqqran, Lwennas, Lwennas, Lwennas Meɛtub, ass-agi d amulli-ines, akka. Wagi d aseqsi d amezwaru, ad d-tiniḍ awal ɣef Lwennas. Aseqsi wayeḍ, a Massi, tḥemmleḍ, yeɛni, ma terseḍ lḥaǧa, lḥaǧa zeddigen. Tura nebɣa, aṭas i d-iseqsan, nnan-d Massi tura, yal tameɣra akka, ad d-yessufeɣ akka takustimt akka, lɛali, bɣan ad ẓren anisi-tt, wagi tersiḍ ass-agi yecbeḥ, atan Imaziɣen dinna, yettferfir, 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 ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, wid ad tt-id-iwalan tvidyut-agi-ni, ma d keččini i ixemmen design, neɣ tefkiḍ i yiwen ixemmem yid-k, atan usaweḍ ar ɣur-k. Ad k-d-iniɣ, tajmilt i nerra ass-agi i Dda Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. Mačči, amek i qqaren akken, proprement dit, bla lemzeyya. Parce que d'une, ass-agi, c'est d ass amulli n Dda Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est le jour de naissance n Daglas. Et en même temps, ulac afennan deg Leqbayel ur iḥemmlen ara ad iɣenni la chanson n Dda Lwennas. Et moi surtout, il y a quelques chansons ḥemmleɣ s waṭas. Ḥemmleɣ Idurar-iw d leɛmer-iw, ḥemmleɣ Tiɣri n taǧǧalt, ḥemmleɣ Kenza yelli, balak tagi ttriciɣ cwiya parce que yelli tamenzut tameqqrant isem-is Kenza. D'ailleurs, fell-as i tt-semmaɣ. Ḥemmleɣ akk ad cnuɣ, surtout Yettseggix wul-iw, c'est une chanson qui nous a bercé, c'est les années fac, hein. Et moi, j'étais à la fac à l'époque. Donc, voilà. Ama ur sɛiɣ ara, yeɛni, d acu ara k-d-iniɣ. C'est vrai, ḥemmleɣ toujours ad lseɣ lḥaǧa, la tenue vestimentaire, c'est important, c'est un respect pour le public. Mi ara k-walin akka, t'as une tenue, surtout ma ad ilin akka sin, ma ad yili sin Imaziɣen, ires, ireṣṣa, yerna s lketṛa. Akka, la veste-agi mi teqqareḍ akka, la veste-agi, la veste. Sensi de ça, eh ben, c'est juste tout simplement mon inspiration. Mais nekkini mačči d axeggaḍ, balak baba, ɛmumi d ixeggaḍen, ur d-qqareɣ ara aniwa, mais l'idée, c'est moi. Voilà. Donc, je parle baba parce que tout simplement, imawlan-iw, ils ont toujours été là pour moi. Deg mi bdiɣ ccna-agi, donc, ferḥen s waṭas mi ara yi-d-walin akka, mmi-tsen. Comme tous les parents, ferḥen s waṭas mi ara d-walin arraw-nsen neǧḥen, ttalin dima ar zdat. Donc, j'espère que j'ai fait plaisir à tout le monde deg tmeɣra-agi. Tanemmirt encore une fois i Taddart TV. Arezqi Waɛli, azul fell-ak. Tagini d tirza tamenzut, tamezwarut ar Montréal, ar Kanada. Akken kan i tessuliḍ tameɣra. Aḥulfu-inek amezwaru, d acu ara tiniḍ i wigi d-yusan akka walan-k ass-agini? Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Tameɣra-yagini d tameɣra. Donc, c'est le mot. Nekki tameɣra nettsemmi-tt i wayen imelḥen, i wayen yeččuren d lferḥ. Nxeddem-itt s wayen ẓiden, s ccna-nneɣ, s la culture-nneɣ. Donc, sincèrement, tameɣra-yagini cebbḥen-tt-id wikad i d-yusan. Nekni nxeddem-d le possible. Donc, cebbḥen-tt-id wikad iḥeḍren yid-neɣ, cebbḥem-tt-id kunwi, cebbḥen-tt-id les organisateurs, cebbḥen-tt-id l'association Art et Culture Montréal, gma-tneɣ Yusef, wikad akk yellan yid-s. Voilà, donc, cebbḥen-tt-id les musiciens, l'autre chanteur, Massi, gar-aneɣ aussi, cebbḥen-tt-id la troupe Tafsut, voilà. Surtout wikad i d-yusan ḥeḍren, i d-iniɣ sincèrement, zemreɣ ad ttuɣ, pour la première fois di Montréal, zemreɣ ad ttuɣ le moment-yagini, parce que c'est un moment vraiment inoubliable, c'est historique, akken llan annect-agi lɣaci yid-neɣ, Allah ibarek. Donc, ça me fait un grand plaisir. J'espère mazal ad nuɣal, ncallah, une autre fois, akken ad ten-id-naf akkagi, ad ten-id-naf s lketṛa, ṭṭfen dima di teqbaylit-agi i ṭṭfen akka tura, ɛṭahen ṣṣaḥa, sincèrement, rien à dire. Et ɛṭikum ṣṣaḥa kunwi daɣen, taddart.tv, i yellan dagini pour couvrir l'événement. Et voilà, ɛṭikum ṣṣaḥa, merci, merci, je vous salue. Arezqi Waɛli, ass-agini keččini d anelmad, mazal-ik d anelmad. Daɣen, ass-agini d amulli n tlalit n Lwennas Meɛtub. Terram-as tajmilt, akka. Ma tcennuḍ aṭas tizlatin n Meɛtub, ma tḥemmleḍ-t, yeɛni tesɛiḍ taɣect zeddigen, taɣect yeɛni tezmer ad tessiweḍ, meḥsub ad tessiwel i taɣect-nni n Lwennas, ma tettḥawareḍ deg-s cwiya. Atan. Bah, ad d-iniɣ kan que d anelmad i mazal, bye bye. Ben, d anelmad i mazal, d anelmad ara qqimeɣ. Ben, même d tamaziɣt i qqareɣ di lakul, donc, et même di lmusiqa, donc, aql-i ḥefḍeɣ u mazal ad ḥefḍeɣ akkagini alamma mmuteɣ. Voilà, tout simplement. Et puis, donc, ad d-iniɣ aussi, tuɣac n Lwennas, donc, on a fait un hommage i Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, i yeddren, i yellan dima yid-neɣ, ur yezmiren ad yemmet en réalité di lmux-nneɣ. Yemmut kan akkagi di tfekka, donc di tfekka yemmut, mais di ttexmam n bnadem ur yettmettat ara, jamais ad yemmet. Et puis, nxeddem-as l'hommage wayen i nezmer. Tuɣac n Lwennas, ttɣenniɣ-tt chaque jour, selleɣ-as chaque jour. Donc tuɣal-iyi c'est une habitude. Voilà, donc, acu ad d-iniɣ belli ad sɛuɣ ṣṣut n Lwennas neɣ ad sɛuɣ ṣṣut n wayeḍ, ur sɛuɣ ara ṣṣut n wayeḍ, ur zmireɣ ad sɛuɣ ṣṣut n wayeḍ, parce que Lwennas Meɛtub yiwen i iɛeddan. D Lwennas Meɛtub, nekkini, zemreɣ ad d-iniɣ d Waɛli Arezqi. Tout simplement. Parce que Lwennas Meɛtub d Lwennas Meɛtub, wayeḍ d wayeḍ, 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 mkul yiwen yesɛa la touche-ines, et Lwennas, winna iɛerḍen ad tt-id-yawi am Lwennas, ur tt-id-yettawi ara am Lwennas, parce que Lwennas yiwen i yellan. Voilà. Tanemmirt-nwen. Merci, ɛṭikum ṣṣaḥa. Azul fell-ak a Yusef, ACM, Art et Culture Montréal. Aql-aɣ kan tessulim tameɣra, Masil akked Rezqi Waɛli. Yusef, tameɣra-agi teffeɣ akken tebɣiḍ, akken tt-twalaḍ, ma tferḥeḍ? Wid d-ittwalin. Donc, akken i qqaren akkenni, tura ad snimireɣ tagnit bac ad cekkreɣ aṭas, aṭas taddart-nneɣ. Illa partout, donc chaque événement, anda yella l'événement, ad naf taddart-nneɣ. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas a Lmehdi, ɣef leqdic akk i txeddmeḍ, ɣef wayen akk i d-tettakeḍ i teqbaylit. Tanemmirt-ik s waṭas, ad k-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Terfa ayen i d-testeqsaḍ akka f lgala-agi i iɛeddan akka. Oui, vraiment, iɛedda vraiment impeccable. D acu kan, amek i qqaren akkenni, teskra ciṭuḥ la dernière minute, la tempête-agi d-iffɣen akka. Sinon, le public était à merveille, vraiment impeccable. Les chanteurs, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils étaient à la hauteur. Les musiciens, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils étaient à la hauteur. Et surtout, surtout le public. Le public, ad s-iniɣ, vraiment, tanemmirt-nwen d tameqqrant, d tameqqrant, d tameqqrant. Yusef, waqila tessewjadeḍ diɣen tikit, tiswiɛin, tignitin nniḍen, timeɣriwin nniḍen. Yusef, diɣen tikit tesseqdaceḍ, tqeddceḍ aṭas, aṭas, tebɣiḍ diɣen tikit icennayen-agi-ni i d-ittenkaren, tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ afud, tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ tayet. Tanemmirt a Lmehdi, d isteqsi deg wazal-is. Ilaq xaṭer, ilaq yiwen ad ixemmem ixulaf. Axaṭer laqen toujours ixulaf deg teqbaylit, aṭas lecyux i nesɛa. Mi atan ixulaf-agi daɣen ilaq ad sen-tefkeḍ tagnit i wakken daɣen ad ḍefren abrid-nsen. Donc, widak akk i yessneɣ, ifennanen akk i yessneɣ akka, ixulaf-agi ijdiden akka. Donc, ssawleɣ-asen akk. Ssawleɣ-asen ad sen-nefk une occasion daɣen nutni ad xedmen, xaṭer llan igad i yestahlen vraiment deg ixulaf-agi. Sauf que parce que l'événement yella yiwen le 22 février, ass n 22 février, deg yebrir, sɛiɣ Zahir Abǧawi, ur d-yusi ara depuis 2008, akked Ḥamid Uccen, akked terbaɛt n tefsut daɣen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wi ɣ-d-yettwalin. Saḥit a Lmehdi, saḥit i taddart-nneɣ. Merci, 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 merci. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, ɛeslama-nwen akk, widak i d-iruḥen akk ass-agi ɣer dagi. Bienvenue à tout le monde. Donc, de ma part aussi, de la part de toutes mes amies bénévoles, je vous remercierai jamais assez parce que c'est grâce à vous qu'aujourd'hui on est fiers de toute la somme qui a été ramassée pour Tanina, pour lui permettre, vraiment lui permettre un bien-être. Ce bien-être-là qu'elle n'a pas vu depuis 4 ans, depuis ses 5 mois, 8 mois. Aujourd'hui, Tanina, elle est un petit peu souffrante à l'hôpital, donc je vous demanderai aussi de prier pour elle. إن شاء الله تحلو. إن شاء الله elle ira mieux. Puis c'est grâce à vous, le transfert, il va être fait. Elle ira à Toronto pour qu'un jour, elle va nous revenir ici à Montréal, qu'elle pourra sortir jouer comme les autres enfants. Elle pourra jouer comme les autres enfants et grandir normalement. Merci beaucoup. Je tiens vraiment à vous remercier personnellement. Merci à toutes les bénévoles. Merci à toutes les personnes qui ont aidé de près ou de loin. Tanemmirt-nwen. Merci. Merci Nassim, merci Hamid Ouchen. يعطيك الصحة, c'est une découverte pour moi et bravo. Ɣef asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, mi dduriɣ imawlan-iw. Mi d-mmektiɣ ttxemmimeɣ, ɣef asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, mi dduriɣ imawlan-iw. Ur ttneẓmaɣ, ur ttḥebbireɣ. Di lɛezz i d-kkreɣ, nfiɣ d aɣrib si tmurt-iw. kkreɣ, zhiɣ ger tezyiwin-iw. War as-ini ayen akka ara d-ffeɣ. Aql-i tura cabeɣ, nfiɣ d aɣrib si tmurt-iw. War as-yinin akka ara d-ffeɣ. Aql-i tura cabeɣ, nfiɣ d aɣrib si tmurt-iw. t'aimerai jusqu'à la mort. Loin de toi, moi je vis. Rien n'empêche que je t'adore avec tes cimes ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort. Avec tes cimes ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré ton triste sort. Je me rappelle cette nuit d'orage, entouré de mon père et de ma mère. Je me rappelle cette nuit d'orage, entouré de mon père et de ma mère. Pour ce dernier voyage, j'ai préparé mes affaires. Pour moi, ce paysage est le préféré de la terre. Pour ce dernier voyage, j'ai préparé mes affaires. Pour moi, ce paysage est le préféré de la terre. Si je me parle à moi-même, j'ai failli à mon devoir. Si je me parle à moi-même, j'ai failli à mon devoir. J'ai mené une vie de bohème, j'ai vécu dans le cauchemar. Mais quand je chante ce poème, je retrouve tout mon espoir. J'ai mené une vie de bohème, j'ai vécu dans le cauchemar. Mais quand je chante ce poème, je retrouve tout mon espoir. Algérie, mon beau pays, je t'aimerai jusqu'à la mort. Loin de toi, moi je vis. Rien n'empêche que je t'adore avec tes cimes ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort. Avec tes cimes ensoleillées, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, malgré mon triste sort. Formidable. Ah oui, je vais faire le tour. Viva l'Algérie! One, two, three! One, two, three! One, two, three! Vive Imaziɣen! Après ces bonnes annonces, ça va dans un bon sens, c'est pas prévoir à l'avance, bon d'avoir la réponse. Ah, bon d'avoir la réponse, oh, Algérien, toujours les chez les miens. Je suis un Algérien, le soleil en permanence. Le soleil en permanence, pour moi ça a de l'importance. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, si je dois vous dire adieu, sachez bien que mes aïeux ont combattu pour la France. Ont combattu pour la France. Avant la résistance, 14-18. 39-45. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, si je dois vous dire adieu, sachez bien que mes aïeux ont combattu pour